Хорз адӕм, сымах дӕр кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз амонӕг Карсанты Гурам. Уазӕгуаты стӕм Челехсаты Хъазбегмӕ. Ам ӕм Заумӕ ӕрбацыдыстӕм. Ӕмӕ йӕхимӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ сты. Нӕ бон хорз. Дзӕбӕх ут, арфӕ кӕнын. Кӕд уӕ исчи нӕ зоны, Челехсаты Хъазбег чи у, уӕд нӕ зонын, кӕд ма ахӕм адӕм дӕр ис, уӕд. Мӕн ацы диссаджы рӕсугъд чингуытӕ уынут, кӕстӕ Осетия Осетины, Ирыстон ӕмӕ ирӕттӕ. Сӕ автор дыууӕ чиныгӕн дӕр. Фӕстаг чиныг расти сын дӕр аз, ӕртӕ розмӕ. Мӕн афтӕ. Хъазбегон дӕн дӕ биографимӕ ӕркастӕн, стӕй дӕ сӕрды мӕхӕдӕг дӕр сызонын. Кӕд фӕндӕр дӕ ахӕм адӕймаг, дӕ хъуыды у ӕргом, дӕ ныхас дӕр афтӕ. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ исты нӕ цӕуы, уӕд ӕй ӕргомӕй зӕгъыс. Никуы дӕ бахъуыдатта сӕрды усы? Зонут, нӕ, зоныс, куыд Гурам, уыдис ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ мын хъуыддӕгтӕ ӕвӕрдтой, ныхдуртӕ ӕвӕрдтой, стӕй ахӕм ныхӕсты тыххӕй. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ стӕй уый тыххӕй мӕ сӕрд нӕ ссыдис, кӕннод мӕ чидӕр афтӕ чидӕр хъуыддӕгты мидӕг. Ӕви зоныс, мӕ кӕд сисӕмы дзурӕгон партийы фӕкуыстон, ӕмӕ мӕнӕ Вибуртӕ ӕвзӕрстытӕ куыд ис, уӕддӕр мын бирӕ стыр хъуыддӕгтӕ арӕзтой. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр ӕз мӕ фӕстӕ хотыдтӕн адӕм, хуымӕтӕг адӕм чи сты, уыдон мӕ фӕстӕ сты. Мӕ иу хӕуи тыххӕй абон ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ мӕ сӕрды уавӕртӕ хӕуи тыххӕй комкоммӕ кӕй журын байдайын, исты ӕвзӕрдзинӕдтӕ мын ӕрцыдис. О, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ сӕм байдайын дӕр нӕ фӕсӕм байдайын, комкоммӕ ныхӕстӕ мӕнӕ мӕ чиныджы мидӕг зын комкоммӕ зӕгъдзынӕн, къухдариуӕг кӕй сты. Афтӕ мачи хъуыды кӕнӕт, мӕ ус чиныг сисӕм ӕрмӕстдӕр хорз адӕмыл фыст у. Сисӕм фыццаг къухдариуӕггӕнджыты тыххӕй уым тынг бирӕ критикӕ ссӕуы. Афтӕ зӕгъон, мӕнӕ фыццаг издани кӕсу, нӕ? 1904 чи ӕрцыдис, ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг, ӕсӕгӕйдӕр хорз ныхӕстӕджы бирӕ ис. Ерын ахӕм хъуыддӕгтӕ уыдис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын комкоммӕ ма ныффыссай, мӕ бирӕ стыр хъуыддӕгтӕ зонӕм мах. Зоны комкоммӕ ӕртӕхуды парламент депутаттӕн мӕ бирӕ стыр хъуыддӕгтӕ зыдтон, мӕ сӕ комкоммӕ хъуамӕ ныффыстаин. Мӕ мӕнӕ херын ӕндӕр чиныгыл кусын. Фӕстаг 20 азы фӕстаг хӕдбарзинад куы расидтыстӕм, йӕдӕй фӕстӕмӕ стӕрсыдис бирӕ стыр фарстатӕ уыдтӕн. Уӕлдайдӕр фыццаг депутат куы уыдтӕн, уӕд бирӕ стыр хъуыддӕгтӕ зонын. Мӕ мӕнӕ фӕнды, кӕд мын бонты цы Хуыцау фӕрсы, уӕд мӕ уыдон искуыдӕм ахӕссон. Уыдис нӕ мосты фыццаг мӕнӕ хӕдбарзинад куы расидтыстӕм, мӕ фыццаг депутаттӕ куы цыдыстӕм, уӕд стӕй стыр бӕрнон бынӕтты чи куыста, уыдонӕй чидӕртӕ мӕнмӕ ссыдысты, мӕм афтӕ дзырдтой, фӕдзырдтой, Хъазбег, цы митӕ кӕныс, мӕнӕ Росмодзе йӕ прокурор телеуынады, Гуырдзыстон телеуынады расидтис. Фарстам декабры мӕ куы сӕттӕ кодтам ӕвзӕрстӕм, зӕгъгӕ, хъусы депутатты иууылдӕр уголовон хъуыддӕгтӕ бакӕныстӕм. Мӕ джы фӕсис ахӕм адӕм нӕй, афтӕ журын, цы ми кӕныс, мӕнӕ дӕр чахсысты, мӕнӕ уӕ тагъддӕр чахсысты, сӕ республикӕ бахъуыди, чи йӕ Бананови республикӕ хуыдта, чи нӕ схуыдти, стӕй джы стыр бынӕтты сӕхӕдӕг рабадтысты, мӕ джы куыстой стыр. Ацы рӕстӕг мӕн уӕдмӕ уже нӕ автономия ивта, нӕ Гуырдзы. Ну, автономия хо ивд ӕрцыди. Ирын уый дӕсӕм ноябры хъуыддаг журысты, нӕвӕцӕм азы расидтыстӕм автономия. Мӕ стӕй мӕнӕ нӕхи хсӕны хъуыддӕгтӕ журӕм. Ме нудос аивтой, куыд аивтой, фӕлӕ нӕхӕдӕг нӕхи ныхмӕ тох кодтам. Зӕйарӕх фӕжурын байдӕн искусствойы хсӕнад уыдтӕн хом сӕрдар, ну, хсӕнадон организаци уыдис мӕ Хъуылымбегты Тъурезы свидигат кӕнын кодтон часовонӕй. Ӕмӕ обкомы кустӕ чи уыдис, мӕхӕдӕг партион кусӕг уыдтӕн. Фӕлӕ ӕз ахӕм партион кусӕг нӕ уыдтӕн, ӕмӕ мын уӕле сзырдтой и кодтон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ ссыдис, уӕд-иу фыццаг секретарь ныхмӕ дӕр мӕ обкомы секретарты йедтимӕ дӕр тох кодтон. Мӕ хо ӕрмӕстдӕр партион кусджытӕй адӕмон ныхасмӕ сыдтӕн ӕз, ӕрмӕстдӕр. Ӕндӕр ничидӕр вӕнгӕ кодта. Мӕнӕн мӕ фарстатӕ сӕвӕрдтой. Мӕ стӕй Тъорезы фӕстӕ бахӕццӕ сты обком кусджытӕ. Мӕ мын Тъорез афтӕ журы, зӕгъгӕ, мемӕ рацу-едмӕ. Уырдӕм ӕй загъта, зӕгъын, Тъорез Георгиевич, дӕуӕн ӕндӕр низ куыст ис, мӕхӕдӕг бостӕ адӕм дӕ нӕуи дӕр зоныс, мӕ дӕр ӕвзарджысты. Мӕхӕдӕг босӕвджын алы куыст дӕр бакӕнджын. Стӕй уырдӕм бацыдыстӕм мӕ мын журын чызг дам нӕм ӕрбацыдысты мӕ сӕ тӕрсын кодтой. Чидӕр республикӕ ӕрсидтысты, расидтысты мӕ Тъорезы куы депутат кӕнат, уӕд иуылдӕр босӕсты мӕнӕ ныццӕхсысты. Афтӕ куыстой ныхмӕ. Чидӕриддӕр ус хъуыддӕгты уыдысты, уый. Ерынцын абон сӕ интервьютӕ лӕг куы бакӕсын байдысты, сӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ дзы хадун нӕ куы сарӕзтой ус хъуыддӕгты. Сисӕм мӕнӕ ӕз ӕй комкоммӕ уӕртӕ Сӕлбиты Акимимӕ. Эфиры уыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны, ам дӕр ӕмӕ мӕ гӕсгӕ равдыстой, ме уым комкоммӕ загътон, Дзассохты Александр мах ныхмӕ хибӕрцдӕртӕ фӕзырдта, хибӕрцдӕртӕ мӕ исесты мидӕг фӕхыл стӕм. Ныр мӕнӕ Мӕскуыйы йын хӕрзрӕджы фунджозернӕ цы хӕсти хӕдбарзинад мын куы банымадтой, ӕуылмӕ уым интервьюмӕ мӕнӕ интервьюты бакастӕн, мӕ ссыд фӕзырдта, куы йӕм бакӕсой, уӕд зӕгъджын сты, фыццаг тох кӕнӕ уыдисти Ирыстоны сӕрыл ӕви. Мӕ уый шалхатты Гюев мын иу хатт афтӕ журы Александрӕй дам мын гӕс фӕдӕн, Чилӕхсаты Хъазбег дам Хуссар Ирыстонмӕ ныхмӕ кӕны, мӕ дам Цӕгат Ирыстоны та Хетӕгкаты Хъазбег. Ашы чиныгӕй дӕр афтӕ дӕр фехъуыстой, ныр ын кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Хъазбегӕн дам йӕхи сфӕндыди домджын ныффыста. Чидӕртӕ мӕ уыдон та сӕ фылдӕр хай. Кӕстӕр журынч йӕ сӕрӕнбон бирӕ, ахӕм куыст кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Йӕ ныхмӕ чи сӕ, ахӕмтӕ дӕр ис. Гурам, ӕз чиныг уый тыххӕй нӕ фыстон, мӕ кӕйдӕр зӕрдӕмӕ фӕссӕуы. Ӕз чиныг уый тыххӕй сарӕзтон, мӕ зонут, куыд ерын, раджы мӕскуыйаг иу лӕг ам уыдис, мӕ афтӕ журы, кӕйдӕр кой кодта, уымӕ, дам, тренерӕй кусы, мӕ, дам, афтӕ жырдта, мӕ мӕнӕн Ирыстон сарӕзта. Ирыстон чи хъуамӕ сараза, ӕз йӕ фырт дӕн. Мӕн ӕз дӕр хъуамӕ исты саразон, ӕз ын хъуамӕ аразон. Ӕз ас зӕххыл райгуырдтӕн, мӕ джиссы хъуамӕ радумон. Рӕсугъд ӕхсатӕмӕджы йедтӕ думон, уый гӕнӕн нӕй. Мӕ хо иу гыццыл мӕ куыст мын сарӕзта ӕмӕ мӕ кӕй схъомыл кодта Ирыстон, хӕуиз бахастон, хӕуысрон. Мӕ сӕмӕ хъуамӕ мах иуылдӕр афтӕ стӕм. Мӕ мын Ирыстон, ӕддейӕ чи уыдонӕй бирӕ фӕзон. Мӕ Ирыстон мӕнӕ сарӕзта. Шы дӕ сарӕзта, шы мӕ дӕ схъомыл кодта. Ӕз схъомыл дӕ кодта. Мӕ дӕ Къостайы мӕлхъывзаг бауарзын кодта. Мӕ зоныс иронау, кӕд ыл журын зоныс, уӕд. О. Рӕстӕг растӕг йӕ бынаты сӕвӕрын бойдӕ. Рӕстӕг рацыдис ӕмӕ ардыгӕй ӕрхъуыды кодтон, ӕмӕ уазӕгуаты нӕм уыдис налӕвӕрды Бибылты Суслан, артист. Ӕмӕ загъта, сӕмӕдӕр гӕсгӕ, дам, нӕ гӕстӕ, политиктӕ, хицауады чи вӕййы, уыдон кусынмӕ куы босӕнсыдтам, стӕй иннӕрдӕм рахох кодта. Адӕймагӕн, дам, ис дыууӕ фӕндагы. Адӕмы ӕлхъыст ӕмӕ адӕмы хорзӕх. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды хорзӕх равзӕрстай. Мӕнмӕ тынг разбок кодта. Ну, хицауады куыстмӕ ӕз куыд уый зоныс, уый, ӕвӕццӕгӕн, къухдариуӕггӕнджытӕм хауы, ус хъуыддаг чи уыдис, уый. Ирын ӕз райком партийы фӕкуыстон. Мӕ индӕр хъӕутӕм куы босӕмбӕлдтӕн, мӕ цӕсгом мӕ зӕрдӕ никуы уыдонмӕ фылдӕр мӕсты уыдысты раздӕр адӕм. Афтӕ-иу хъуыды кӕнджынӕ райком бахордтой, райком афтӕ бакодтой. Мӕ зӕрдӕ мӕныл никуы нӕ худы, мӕ дзискуы сынӕмбӕл ахӕм хъуыддаг сарӕзтой. Уый тыххӕй зерын дӕр кӕддӕр иу кусӕгимӕ уыдыстӕм, идӕр райком кусӕг уыдис, мӕ къойсай уыдыстӕм, мӕ стӕй, ну, цыдӕр хъуыддаджы тыххӕй уыдыстӕм, мӕ фынг рывӕрдтой, мӕнӕн ракуывтой усрам, лӕппутӕ сызмӕстой, иумӕ дам сын куыд кувут. Хъызбег дам-иу нӕ сӕ хӕсдис кӕддӕриддӕр, уый та дам-иу ӕртӕ ӕвзӕгтӕ рахӕц-бахӕц кодта. Стӕй куы растыстӕм, дын ӕз афтӕ зурдзӕн, дын худинаг дын нӕ Адӕмимӕ сӕрын хъӕуы, адӕмы сӕрыл тох кӕнын хъӕуы, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, хуымӕтӕг адӕмӕн, уӕлдайдӕр уыдон мӕгуыр адӕм сты, хъӕуты чи сӕр, уыдон. Мӕ ӕз уымӕн журын, хӕусы адӕмы хорзӕх. Ирын бирӕтӕн иу афтӕ, иу лӕг зыдтам афтӕ, ӕз дам сӕрӕбонты мидӕг гӕртам никӕд нӕ райстон. Мӕ гӕртам кӕд хъуамӕ ахӕм бынат мидӕг никӕд нӕ куыстой, мӕ гӕртам кӕд хъуамӕ райсай. Бирӕтӕ уымӕй журын байдайынц, ӕз гӕртам дӕр нӕ исын байдайын. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, гӕртам нӕ исыс, уый нырма уый нӕу ӕмӕ адӕмы хорзӕх дын ис, адӕмы хорзӕх йӕ дуджы ис. Ӕвзӕрдзинад нӕ уый дӕр нырма сӕйраг нӕ, хъуамӕ исты хорздзинад саразай. Уый дӕм ӕвзӕр лӕппу нӕу, уый цъус у. Хъуамӕ афтӕ журой хорз лӕппу. Мӕ хорз лӕппу дӕ куы журой, уӕд та хъуамӕ исты додӕн сӕрвӕлтау саразай, кӕд дӕхимӕ ус хӕс райсай. Йе ницы ахӕм уыд, ӕмӕ сӕхимӕ ус хӕс нӕ райстой. Уӕртӕ сисӕм кӕсыдӕр тъокъор, мӕнӕй фылдӕр чи зоны кусы, мӕ фылдӕр кӕны. Ӕз та ӕхсӕнадон кусӕг уыдтӕн, мӕ ӕхсӕнадон куыст фӕкодтон иууылдӕр. Мӕ иугӕр ахӕм хъуыддагыл ныллӕууыдтӕн, мӕ усы тырысайы бын балӕууыдыстӕм сӕрибарзинады тырысатыл, хъуамӕ дӕ зӕрдӕ ма худа. Уӕддӕр хъуамӕ дӕ зӕрдӕ ма худа. Стыр ныхас нӕ, фӕлӕ адӕмон ныхасы уыдтӕн ӕз кӕддӕр, нӕ? Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы цагътон, мӕ мын иу хатт мӕ фарс сӕвӕрдтой, цӕмӕй дӕ иттӕр сӕрдарӕй далӕ уыди сӕ усы, цӕмӕй дӕ иттӕр ӕз сӕрдар суыдаин. Сусит алан сӕвӕрдта хусбаста. Зелим Схуырботы ӕмӕ Джикойты Хсар, ну, сӕйраг чи уыдысты, уыдон. Мӕ зоргин чыдтӕн, уыцы хсӕв нӕ уыдтӕн роботты. Мӕ дам афтӕ абон дам дӕ сездӕгой, мӕ зӕгъын, уый та куыд сӕмӕн ӕз. Мӕ дам мӕнӕ, зӕгъгӕ, мах дысон афтӕ ӕрсыдыстӕм, нӕ ныхмӕ чидӕртӕ журы, стӕй дам мах расбос кӕнӕм, ды таддӕр бынӕттон дӕ. Мӕ цин ӕз фыццаг афтӕ журы, зӕгъ, мӕнӕн дӕр зоай мӕ бон нӕу, мӕ сӕмӕй дӕр Цхинвалы усы движенийы сӕр лӕууын хсӕнад. Фӕлӕ ныхас ууыл нӕ цыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд адӕм змӕстой, ӕхсайы фӕрӕзтӕ тымбыл кодтой, зӕгъгӕ, ӕхсӕв фесты хӕйадыл. Мӕ паркы ус хъуыддаг цӕуы, мӕ стӕй афтӕ журын. Адӕм журын чофтӕ не хсӕв фесты, журут хофтӕ хӕсӕг арсы балхӕдтам. Адӕмӕн ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕд цыдис ӕмбырд, ӕвзонг фӕлтӕрӕй нӕ дзурын. То, съезд, Онел. Адӕм, кӕмӕн сӕ бон ис, иуылдӕр ӕхсӕмбырд кодтой, уымӕн сагӕйттимӕ ӕмӕ халамӕрзӕнтимӕ лӕудысты ныхмӕ гуырдзы фашисттӕн. Ӕмӕ уӕд ӕрӕмбырд кодтой, кӕмӕ сӕ мур уыдис, мӕ сӕ бон. Уый уыдис пълощадыл-иу сӕвӕрдтой мӕ адӕм цыдысты мӕ джихса калдтой. Мӕ стӕй адӕм дӕр фарстой, зӕгъгӕ, хсас фесты. Мӕ адӕмы ныхасы хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон зыдтой. Афтӕ, зӕгъы, хӕсӕнгарз сӕ балхӕдтам. Ерыстӕ ссӕуӕм адӕм журынч афтӕ не хсас фесты, хӕсӕнгарз кӕм сты, уый ныффенын кӕнут. Мӕ сын адон афтӕ журын, Шалан сын афтӕ журы, нӕй гӕнӕн мӕ мах хӕсӕнгарз сымах фенын кӕнӕм, ӕмӕ мӕ обкоммӕ байхъуысини, мӕ хӕсӕнгарз ахӕссысты. Ерын ӕз афтӕ се хсӕн спор сӕ мӕрдты рухсагад Богаты Черменӕн, уый дӕр ус фарста вӕрдта, мӕй та уыди ревизион комиссӕйы уымӕджы, стӕй дӕр ӕхсайы фӕрӕзтӕ цыдис, уыдонӕн жуапп дӕтта. Мӕ стӕй ӕз афтӕ иугӕр адӕммӕ президиум кӕрӕдзи ныхмӕ сыстадтӕн, ӕз афтӕ журдзӕн, алан ӕз абон афтӕ фехъуыстон, чтобы мӕ кандидатурӕ вӕрынмӕ хъавут. Мӕ уӕндут, нӕ? О, уӕндӕм дыл. Мӕ ӕз афтӕ журын, ӕдӕджы дзыртӕккӕ зӕгъджынӕн цӕмӕйдӕриддӕр ӕхсырон компромисс саразӕм. Зӕн мӕнӕ Джусойты Нафи нӕ разы бад, дӕлӕ Чермен, ныртӕлӕг стӕм мах. Акӕнут нӕ мӕ цӕ махӕн фенын кӕнут. Хӕсӕнгарз кӕм сты, уый. Мӕстӕй мах ӕрбассӕудзыстӕм, не адӕмӕн зӕгъдзыстӕм, ӕз хорз адӕм, махӕн куы рбассӕуӕм, уӕд нын мӕн куы зӕгъӕм, что иууылдӕр сагӕйдӕр хӕсӕнгарз федтам, уӕд хӕуыл сразы уыдзыстут, адӕм иууылдӕр схор-хор кодтой. Хъазбег, ды нын зӕгъ уидтӕмӕ, разы стӕм. Адон иууылдӕр не сразы сты. Мӕ уӕдӕ кӕй сайынмӕ хъавут ус хъуыддӕгты мидӕг? Ма афтӕ аразгӕ дӕр адӕмон ныхас бирӕ скодта, кӕй зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг дӕр хӕуысран дӕн, ууыл журӕн дӕр нӕ. Ерын цӕмӕнӕ куы журын байдайын, мӕ уыдон афтӕ уыдысты, кӕддӕр газеты фарсыл, мӕ уыдон афтӕ кодтой, уыдон афтӕ кодтой. Ой, чидӕртӕ сӕхи кодтой, фӕлӕ иунӕг сисгӕ усы тырыса адӕмон ныхас истой. Парламенты хъуыддӕгтӕ дӕр адӕмон ныхас сарӕзтой. Мӕнӕ фыццаг депутаттӕ республикӕ мах нӕ расидтыстӕм фыццаг депутаттӕ бирӕ хатт нӕ салмӕдӕриддӕр фӕстаг итты мидӕг загътон, ӕд адӕм дӕр афтӕ хъуыды кодтой. Фӕлӕ йыл республикӕ расидтысты зӕронд хӕсгомы депутаттӕ. Фӕлӕ сӕттӕ та адӕмон ныхас бакӕнын кодтой, мӕ ус республикӕ расидын кӕнын кодтой. Уӕд ахӕм хъуыддӕгтӕ уыдис мӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый цӕмӕн ӕрын журы, фӕлӕ уыдон иуылдӕр фыссын хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр куыд уыдис, уыдис уыдон иуылдӕр. Ды куыд историк, афтӕ сӕ тынг дзӕбӕх хъуыды кӕныс, стӕй дӕхӕдӕг дӕр уыцы хабӕртты уыдтӕ, уыцы хъуыддӕгты. Фӕлӕ рӕстӕг рацыдис. Уый фӕстӕ схъомыл и нӕхъӕн фӕлтӕр. Кӕсытӕ абоны бон уӕд чи хӕсыдис ӕмӕ уӕд чи уыдысты хицауады, уыдон нӕмттӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хицауады чи уыдис, партийный номенклатура кӕй хуыдтон, уыдоны кой нӕ зонын. Гӕнӕн ӕви хицӕн истори у, фӕлӕ фыццаджыдӕр уӕд нӕ хӕдбардзинадыл чи тох кодта, уый уӕды депутаттӕ Верховный Совет нӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕмон ныхасы чи уыдысты, уыдонмӕ хуымӕтӕджы хӕсаг лӕппутӕ, уыдоны кой рухсӕн байдайы. Рацыдис уыцы рӕстӕг. Рацыдис ӕмӕ сӕл хъизӕмар кодтот, сӕл тох кодтот, абон хӕдбардзинад ис, банымадта нӕ уӕрӕс. Бафтыди уымӕ нӕ къухты. Кӕронмӕ? Ну, кӕронмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид ус хъуыддӕгтыл мӕнӕ историйӕ ныффыссын хъӕуы. Абон махмӕ историйӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыссын нӕй. Кӕй хъӕуы чиныг дӕр тынг бирӕ ис, дыууӕ цӕрӕджы ис. Иннӕ чингуытӕ ерын бирӕ фӕзындис, фӕлӕ иумиагӕй скъоладзаутӕн ахуыр гӕнӕн чиныг аразын хъӕуы. Ӕз хъуыды кӕнын, ног азы уыдис президенты фыстӕг адӕммӕ, послани кӕй хонынц, ӕви мӕ уым конкретон ӕгъдауӕй фыст уыдис, фӕлӕ абон уыдӕттыл ничи нӕ кусы. Ма мӕм смӕстуӕд, фӕлӕ нӕ зонады хъуыддаг тынг алӕууыди фӕстӕмӕ. Ӕндӕр цыдӕр тӕразӕм, ӕндӕр цӕуылдӕрты мӕнӕ саст митӕ куыд уынын, састмӕ митӕ. Фӕлӕ нӕ конкретон ӕгъдауӕй цы хъӕуы кусын, уыдон уый тыххӕй, мӕнӕ уый тыххӕй ӕхсӕны чи нӕ бафыста, фӕлӕ уыдон уый тыххӕй мызд исынц, мызд. Зонадон кустӕн ӕмыздӕиддӕр цы уыдон конкретон ӕхца исынц. Мӕ хъуамӕ ӕхсӕвӕй бонӕй дӕр кусай, мӕ ус историйӕ дӕр хъуамӕ сӕттӕ босо. Бакӕсӕм, нырма нӕ терминтӕ куыд сты, нӕ хъӕуты нӕмттӕ куыд сты. Мӕ цӕмӕйдӕиддӕр ӕвзӕрст суммӕ ӕрдӕбон дӕр ассыгътой, нӕ сӕ зонынц. Ӕз афтӕ ӕвзонг. Кытам искуы фембӕлдтӕн ме вӕйын бойдӕн, искуы куы босӕн бойдӕн, уӕд сӕ фыццаг афтӕ кӕнод искуы сывӕллоныг фембӕлын бойдӕн, дӕ мыггагӕй стыр лӕг кӕй зоныс, кӕнод ма нын зӕгъ, республикӕйы чи расидтис, уый чи лӕууыдис. Хъуылымбегты Тъорезы бирӕ чидӕртӕ нал зонынц. Ӕви кӕуинаг хъуыддаг у? Нӕ фӕсивӕд сомбоны сывыджысты. Уӕд бирӕ чидӕртӕ нал хъуыды кӕнынц сӕ ус хъуыддӕгтӕ. Уыдонӕй иуӕн дӕр нӕй гӕнӕн ӕмӕ цӕм зӕгъӕм. Уӕйгӕнӕг чи уыди, уыдон дӕр хъуамӕ зоной. Ус рӕстӕджы мидӕг долӕ, уӕдӕ мӕ цӕнеры нет кӕнынц, Гӕзоты лӕппу долӕ стӕ кодта. Уыдон йе рномы абоны фӕлтӕр нӕ зонынц. Абонӕн куы байхъусай Гӕзоты лӕппумӕ, уӕд. О, уӕд систы. Республикӕ уый расидтис ӕмӕ дины хъуыддаг тынг фӕкъуылымпы ис. Стӕй нӕм ӕрбацыдысты бирӕ сектӕтӕ. Уыцы сектӕтӕ уӕд ауагътой уидӕгтӕ, фӕлӕ ныггуылф сӕм кодтой аргъуанмӕ дӕр, уыцы сектӕтӕм дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы ма нӕм фӕзындис Хуссар Ирыстоны кӕсы раздӕр куй дӕр нӕ уыди пысылмон дин. Уый хъуыддаг. Ен официалон ӕгъдауӕй сты чырыстон ӕмӕ пысылмон дин, фӕлӕ мӕ наша сектӕтӕм стӕй уыдонмӕ баргӕ абон сразнаггад кодтой уыдон нӕхи динӕн. Гурам ды загътой афтӕ, зӕгъгӕ, нӕ дин схӕццӕ кодтам, мӕ исӕгӕй дӕр афтӕ у, фӕлӕ ӕз нӕ афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ нӕ гӕр бирӕ хъуыддаг рӕстӕг хорз кӕнӕм нӕ дины хъуыддӕгтыл, гӕр бирӕ. Цы нӕм уыдис фыдӕлтӕ ӕви ныууазын хъӕуы. Стӕй мӕнӕ скъолаты дӕр райдыдтой библиотӕ ахуыр кӕнын ӕндӕр, уый бархийӕ хъуамӕ уа. Ӕз афтӕ никӕмӕн нӕ зӕгъдзынӕн, ма йӕ сахуыр кӕн. Махӕн чырыстон дин раздӕр бирӕ ӕрхаста, тынг бирӕ ӕрхаста. Скъолатӕ дӕр уым бакодтой, мӕ чырыстон динмӕ кӕсын хорз сӕстӕй. Колы Аксу сӕссӕрста, бирӕ-бирӕ скъолатӕ дӕр уым скодтой. Фӕлӕ махӕн нӕ сомбон ахуырадимӕ баст у. Мӕ ахуырад динтӕ мах ирон адӕм размӕ никӕд акӕнджысты. Фӕлӕ фыдӕлтӕ дин чи уыди, ариаг дин, уый нӕ ӕнгом кӕны нӕви. Мӕнӕ пысылмон дины кой скодтой, уый дӕр ахъуыдыйаг у. Ис ахӕм тынг бирӕ фӕсивӕд райдыдтой Хуссар Ирыстонӕй пысылмон дин исын. Уый махмӕ никӕд нӕ хаудта. Ӕз интернеты бакастӕн Бзарты Русланы статья. Кӕдӕй исчи нӕ баппӕрста. Руслан у бынтондӕр историаг чи нӕ уыди, ахӕм хъуыддӕгтӕ журы. Зӕгъгӕ, алантӕн сӕ фылдӕр хай стыр хай уыдысты пысылмӕнттӕ. Абсолютно дӕр ус хъуыддӕгты мидӕг Руслан нӕу. Русланӕн йӕ период нӕу. Махӕн стӕртӕ фыссой. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕвдӕттӕ интернетты мидӕг куыд. Махӕн интернет кӕд хорз цыдӕртӕ исы, улы дӕр нӕ абоны нӕ интернет, уӕд нӕ тынг ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ дӕр нын бирӕ рацыд. Мӕ кӕйдӕримӕ, иу лӕппуимӕ фенын кодтой ӕвзонг лӕппуйы. Ну, дам, уымӕ пысылмон дин исы. Мӕ бирӕ фӕныхас кодтон, мӕ мсти афтӕ, Хъазбег, хатыр бакӕн, ӕз дӕу тынг бирӕ уарзот кӕнын, фӕлӕ ӕз доктор наукӕ ид коста, мӕ ирӕттӕ пысылмонтӕ уыдысты. Вот сӕмӕ кӕнын бойдӕн чӕ хъуыддӕгтӕ. Сӕмӕ кӕнын бойдӕн. Ал сӕмӕ дӕр хъӕуы уӕлдайдӕр мӕнӕ телеуыноды кой. Алы хъуыддагыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы гуром. Уымӕ мӕнӕм кӕсынч мӕнӕ хирын, сывӕллӕтты уӕлдайдӕр. Ӕмӕ искӕнӕн чидӕр ныхасы цыппар у. Мӕ уымӕй хатдзӕгтӕ. Мӕнӕ ис ахӕм ӕргом ныхас. Хуссар Ирыстоны телеуынад ис, кӕддӕр мӕн дӕр фӕхуыдтой сывӕллӕттимӕ. Мӕ гӕсгӕ афтӕ хуыйны сывӕллӕттимӕ. Мӕ улыз уый куы зыдтай, сывӕллӕтты ахуыр кӕнын кӕнӕм хӕусы ролӕвӕрд мидӕг гӕды ныхӕстыл. Уый фӕсте базыдтон мӕ ас сывӕллӕттӕн бахӕссын байдайынч. Фарстатӕ цы раттын байдайынч нӕ сывӕллӕттӕн. Мӕ уый раст нӕу, сывӕллонӕн йӕхи хъуыдымӕ хъуамӕ байхъуыстаин ӕз. Не стӕй фӕстаг бӕстон хъӕгмӕ нӕ диси. Фӕлӕ ныхас цӕуыл у? Хосы ӕргом ныхасы иу бӕрнон кусӕг нӕ уыдис, фӕлӕ сфӕлдыстадон кусӕг уыдис. Мӕ йӕхимӕ стыр лӕг кӕсы. Ну, афтӕ куы сисӕм, ну, куыдфӕнды дӕр ахӕмтӕ нӕм бирӕ ис махмӕ Ирыстоны мидӕг, хуымӕтӕг адӕм нӕм цъусдӕр и. Ме мфарста уыдис ахӕм: скъолайы куы ахуыр кодтай, уӕд галиу митӕ кодтай. Мӕ райдыдта ахӕм чидӕр пъадурмыстӕ журын, нӕ ахӕм чидӕр пъадурмыстӕ, ой, стӕй ахуыргӕнджытӕ куыд ӕхстой, теттӕ Хер нусы ӕз дӕр мӕ уортӕ кӕд фӕдӕн ахуыр астӕуккаг скъоламӕ, ме мкъласонтимӕ куы фембӕлын байдӕм, ӕмӕ тӕвдӕттӕ ӕрымысын байдӕм, стӕ кодтам, фӕлӕ сывӕллӕтты раз дӕмӕ куыд ис афтӕ гӕнӕн, махӕн хъуыддӕгтӕ журой. Уӕд стӕй уый ахуыргӕнӕгӕн афтӕ кӕн, джинимӕ зӕджинис, мӕ мӕнӕ бакӕс, телеуынады федтон, мӕ уый стыр лӕг у. Мӕ ус стыр лӕг дӕр афтӕ кодтон, мӕ мӕнӕн дӕр гӕнӕн ис, мах алы хъуыддагыл дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Телеуынады мидӕг рошӕн бойденч, мо хӕмстӕртӕ фӕзырдтӕ кӕнын бойденч. Ма хосте офта робочысты, ма къостойы едӕл слӕуджысты, ма сӕм бокосты, ма мӕн одут, шагӕйдӕр хуысӕуттысты. Ирын иугӕр дины хъуыддагыл стӕмы, уӕд ӕз хъуыддагыл куыд хъуыды кӕнын, иу зӕгъгӕ, бокӕсын мӕхи фыстым зӕгъгӕ ис. Осем зӕгъгӕ ис дыууӕ ныхасы кӕсытӕ ис кӕнӕ мӕ сӕ сывӕллӕттӕ ма бамбарой, мӕ сӕ цӕмӕй бамбарын кӕнон. Мӕзджыт уый у мечет. Мӕзджыт. Ӕмӕ иннӕргӕ та бынӕй кӕны Темырболаты кой. Ме искӕнӕн чидӕртӕ нӕ зоной, Темырболат уыдис фыццаг профессионалон ирон поэт. Мамсыраты Темырболат мӕ уыдис пысылмон лӕг. Пысылмон лӕг. Мӕдин. Фӕхудӕт мыл модӕ, ӕмбал ын нӕ дӕн, йӕ фӕдыл ызгъорын, мӕ бон нӕу мӕнӕн, ыскӕйдӕртау диныл махуырады нӕ ивын, цыдӕр уырнонтау сектӕтыл нӕ зилын, цырӕгътӕ аргъуаны нӕ судзын, ариаг динӕн табу ыскӕнын, мӕзджытты зонгуытыл нӕ лӕууын, Хуыцауы ном мӕ кувинӕгтӕй арын, Зджеры дзуармӕ Хетӕгмӕ фӕкувын, фыдӕлты зӕдтӕн кусарт дӕр кӕнын, сауджын муфтитӕм нӕ хатын, мӕ бинонтӕн сыгъдӕг зӕрдӕйӕ скувын. Ӕз Библимӕ Хъуыраны дӕр нӕ кӕсын, сӕ бӕсты Нарты таурӕгътӕ фӕкӕсын, ӕз дзуттаг дины зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, мӕ Уастырджи Йеговӕйыл нӕ ивын. Ирон фӕндыр мӕ Библи уыдис рагӕй, мӕ Хъуыран кадджытӕ сты Нартӕй, мӕ сауджын, номдзыд Къоста нарӕг, мӕ муфти та Темырболат дзӕнӕттаг. Уый дины тыххӕй ӕмӕ ӕвзаджы тыххӕй курӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас ӕвзӕр нӕ сӕуы иуӕй, фӕлӕ иннӕмӕй мӕн фӕнды сывӕллӕттӕм ноджыдӕр афтӕ зӕгъон. Уе взагмӕ уӕ хъус дарут, уе гъдаумӕ кӕсут ӕмӕ уӕ хиуӕд росӕвджини сирӕттӕ. Кӕннод ирон лӕг фыццаджыдӕр вӕййын байдайы ӕвзагӕй, ӕвзагӕй ӕмӕ ӕгъдауӕй. Хъазбег, мӕхӕдӕг сфӕхаттӕн мӕхи хъуыды дын зӕгъон. Иу зӕгъӕм, ӕз астӕккӕ бынтон ӕвзонг лӕппу дӕр нал дӕн, 17-мӕстӕс азы кӕуы, фӕлӕ нырма куырыхон хистӕр лӕг дӕр нӕ дӕн. Ӕз дӕр астӕуӕй ӕмӕ кӕсын дыууӕ кӕронмӕ дӕр. Мӕ кар адӕм ныхас кӕнынц хистӕримӕ дӕр ӕмӕ кӕстӕримӕ дӕр. Фӕлӕ абоны бон уыцы ӕргом диалог нал ис ӕусы хистӕртимӕ ӕмӕ кӕстӕримӕ. Алчидӕр сӕ сымах йӕхи фӕндагыл ис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ кӕстӕртӕн бирӕ зинӕдтӕ ис, абон ӕвзӕр зинӕдтӕ, мӕ уыдон ныппарын хъӕуы. Мӕ моджы фӕхатыдтӕн кӕстӕртӕй, зоныс, мӕнӕ афтӕ чидӕр рӕдийы, рӕдийы. Ӕмӕ стӕй мӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы мидӕг ӕз афтӕтӕ кодтон, мӕ йын ӕз афтӕ. Стӕй йын бынат дӕр сӕ сӕрӕй дуӕрттӕ кӕнынц бирӕтӕ. Мӕнӕ ӕз афтӕ уыдтӕн уыцы рӕстӕджы мидӕг ма мын йын стыр бынат радтой, уымӕ, допустим, хӕсты рӕстӕджы мидӕг дӕхи хорз равдыстай, нӕ мӕ кӕй хъахъхъӕдтай, дӕ бинонты, дӕ мад, дӕ фыды, дӕ адӕмы, дӕ зӕххы хъахъхъӕдтай. Мӕ дӕ де вӕрзад уыйбӕрц нӕу, мӕ сисӕм кӕсдӕр стыр бынаты мидӕг кусай. Сывӕллон галиу ми кӕны, ме мхистӕр нал сдзурджени. Мӕ йын нӕ зӕгъджени. Исдом мын зӕгъджени, иумиагӕй ма хъусы хъомылады фарстатӕ куы нӕ сисӕм. Иумӕ куы нӕ басӕм, ӕртӕ чидӕр рӕдийы, чидӕр нӕфсармӕй журы, чидӕр афтӕ кӕны, ӕмӕ йын иумиагӕй ӕд куы нӕ бакӕнӕм, ирон адӕм хӕумӕй тыхджын уыдысты. Хистӕрты ныхас уыди, мӕ-иу сӕм хӕуырдӕм фӕзырдтой мӕ сыл хъуыды кодтой, ахӕм хъуыддӕгтӕ чи арӕзта хӕуыдон. Махмӕ уын стыр хъыгагӕн ус хъуыддӕгтӕ нал ис. Мӕнӕ уын зӕгъон, иу рӕстӕджы мидӕг хъуыдыйы фарстыл систон. Уӕйгӕнджытӕ сӕмӕй хъуыдытӕ мӕ дӕлӕ Хӕзон Миколовтӕ доми уортедмӕ здӕхӕн, ома феодалон рӕстӕгмӕ здӕхӕн. Нӕ, махӕн уыдис фыдӕлтӕй хорз хъуыддӕгтӕ. Мӕ иннӕ куыд хъуамӕ байзӕф кӕнӕм? Мыггаджы ныхӕстӕ аразын хъӕуы, мыггаджы ныхӕстӕ аразын хъӕуы. Стыр куывдтӕ кӕнын нӕ хъӕуы, мыггаджы ныхӕстӕ аразын хъӕуы. Мӕ ус хъуамӕ сӕ мыггаджы кӕстӕртӕм хъуамӕ кӕсой, уайзӕф сын хъуамӕ бакӕной, йӕхи взӕр чи дары, уыйджы бакӕной. Ай худинаг нӕу дӕлӕ махмӕ зӕрӕдты хӕзар исы. Ӕви ирон адӕмӕн и хъуамӕ худинаг у. Мӕ хӕусы мыггаджы ныхӕстӕ хъуамӕ хӕусы ӕппӕт дӕр саразы, цӕмӕй дӕр зӕрӕдты хӕзар мидӕг сӕ мыггагӕй мачи ма уа. Ус хъуыддӕгтӕ иуылдӕр кусын хъӕуы. Кусын сыл хъӕуы. Иры зӕрӕдтӕн дӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ ис, фылдӕр мӕнӕ. Зӕрӕдтӕн дӕр тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ ис, зоныс. Сдаргъдзу систӕм. Иууылдӕр мӕнӕ хофтӕ, уый хӕсты фӕстиуджытӕ сты. Хӕусы синдром, посттравматологический синдром хуыйны, ирын дохтыртӕ афтӕ кӕнынц. Мӕнӕ ахӕм саутӕ кӕмдӕриддӕр уыдысты хӕсты, уый фӕстӕдӕмӕ сӕ созони фӕкуыддӕр вӕййы. Кӕмӕндӕр 5 азы фӕстӕ, кӕмӕндӕр сразу фӕвӕййын бойды, кӕмӕндӕр 10 азы фӕстӕ бакӕнын бойды, уыцы синдром бакӕнын бойды. Адӕм афтӕгонд систы. Ирын ӕрбастӕн, допустим, мӕм чидӕр ӕмбӕлд, Хъазбег, кӕмыдтӕ горӕты? Ой, никӕй систой. Адӕм афтӕ сагрессивонгонд сты кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хъуамӕ искӕй бафхӕрой. Алы адӕймагмӕ дӕр искуы хорздзинӕдтӕ ӕмӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Мӕ не взӕрдзинад хъуамӕ йӕ суры зӕгъой, йӕ хорздзинад та хъуамӕ адӕмы суры журой. Хӕумӕ хъуамӕ мах тих кӕнӕм, мах та, хъыгагӕн, афтӕ стӕм, мӕ йӕ суры йӕ хорздзинӕдтӕ журын байдӕм, йӕ фӕсномӕй. Уӕдӕ нырмӕ куы ныхас кӕнӕм Хъазбегыл, дӕ разы ис дӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырд, дӕ уарзондӕр, дӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ афтӕ нӕ алӕвӕрды кӕронбӕттӕнмӕ кӕд гӕнӕн ис, дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, ахӕм ӕмдзӕвгӕ бакӕсай. Алӕвӕрды фӕстӕ райдайджысты, мӕ мын кӕд поэт ис Хъазбег, хъусгӕ дӕр ӕй никуы нӕ фӕкодтой. Дыууӕ ныхасы зӕгъын ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй мӕ сӕрӕмонты ӕмдзӕвгӕтӕ никӕд фыстон, фӕлӕ-иу мыл Шамил куы ӕмбӕлди, ме рдхорд уыди, тынг ӕввахс цыдысты, уӕд мын афтӕ дзуры: Хъазбег, чингуытӕ фыссын хорз у, фӕлӕ ма иу хатт иу ӕмдзӕвгӕ ды дӕр ныффысс. Мӕ мӕрдты рухсагӕтмӕ ӕз зӕронд ногазы федтон фыны, мӕ мӕм смор басыди зӕронд ногазы сбырдӕсӕны. Мӕ мӕм ӕрбасти, мӕ мын афтӕ дзуры: Де мдзӕвгӕ дам нӕма ныффыстай. Мӕ ӕртӕ цалдӕр райхъал дӕн ӕхсӕвы. Мӕ 2 боны дӕргъы фӕбадтӕн, афтӕмӕй йӕхимӕ нылхъывта цыдӕр компьютерыл мӕ хосты ӕмдзӕвгӕ ныффыстон, мӕ дыууӕ Шамилы ныффыстон. Мӕ джи дыууӕ рацыдис Рӕстдзинады газеты. Фӕлӕ джи иу ис, мӕнӕ как раз абон сӕ тыххӕй сурӕм ӕгъдауыл, ирон адӕмӕй мог йӕхи куыд хъуамӕ дара, уый тыххӕй мӕ йӕ уый бакӕсынӕн моралон кодекс, ирон лӕджы моралон кодекс. Ирон лӕджы моралон кодекс. Иронау кӕд зоныс, ӕдӕрсгӕ йыл дзурыс, дӕ кӕстӕр иронау къӕр-къӕргӕнгӕ дзуры, ирон лӕг дӕ ды. Къостайы мӕлгъӕвзаг ӕндӕртыл кӕд ивыс, ирон симд нӕ уарзыс ды картули, кафыс, цӕй ирон дӕ ды? Кӕд уарзыс дӕ зӕххы, йӕ сӕрвӕлтау риссыс, кӕд ирӕтты комгай ды дихтӕ нӕ кӕныс, ирон лӕг дӕ ды. Къуыдайраг дыгурон кӕд ирӕтты взарыс, дӕ наци нӕ уарзыс, дӕхи йыл нӕ хоныс, цӕй ирон дӕ ды? Хӕлӕг ми нӕ зоныс, ды хахуыр нӕ кӕныс, ӕвзӕгтӕ нӕ хӕссыс, цӕстмӕхъус нӕ дзурыс, ирон лӕг дӕ ды. Гуырӕн бон куы скӕныс, уӕд фиддон фӕисыс, цӕй ирон дӕ ды? Кӕд хицӕуттӕн райгӕ сӕ зӕвӕттӕ стӕрыс, дымыстыр дӕ ды. Мӕгуырӕн йӕ сагъӕс дӕ зӕрдӕмӕ исыс, стӕй уазӕджы уарзыс, лӕггад ын фӕкӕныс, ирон лӕг дӕ ды. Кӕд нозтимӕ мхиц дӕ, фӕпъӕртт кӕныс хъылма, ӕнамонд дӕ ды. Кӕд хъылма фӕласыс, ӕвзонг удты сафыс, ӕзнаг лӕг дӕ ды. Дӕ мадмӕ дӕ фыды лӕггадцух нӕ уадзыс, дӕ бинонты уарзыс, хӕзгултӕ нӕ кӕныс, ӕгъдауджын дӕ ды. Къӕлӕтджыныл бадыс, уӕд хӕдзармӕ ссивыс, ды лекторӕй кусыс, гӕртӕмттӕ фӕисыс, налат лӕг дӕ ды. Нӕ сафыс фыдӕлтӕн сӕ ӕгъдау, сӕ намыс, кӕстӕртӕ дын бирӕ сӕ цӕлхъ зарын хъуысы, лӕгау лӕг дӕ ды. Кӕд сектӕтыл зилыс, дӕ зӕдтыл сӕ ивыс, бындар кӕд нӕ кӕныс, сӕ мад сын нӕ арыс, ӕнамонд дӕ ды. Ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ дын бирӕ ис царды, стӕй адӕмы уарзыс, сыхагӕй ӕппӕлыс, ирон лӕг дӕ ды. Майдантӕ фатертыл дӕ бӕсты фарн ивыс, сыхӕгты нӕ мудзыс, стӕй фӕсфӕд фӕдзурыс, ӕгад лӕг дӕ ды. Ысхъӕлӕй нӕ цӕуыс, ӕппӕлын нӕ зоныс. Лӕгӕн кӕд йӕ рӕдыд ды комкоммӕ дзурыс, лӕгау лӕг дӕ ды. Бырсыс депутатмӕ, ӕвзарджытӕ лхӕныс, къуырмайӕ дыууӕрттӕ дӕ сӕрӕй фӕкӕныс, гӕлхуыр лӕг дӕ ды. Фыдгул нӕ куы сыгъта, ныхмӕ йӕм лӕууыдтӕ, дӕ Ирӕн йӕ сӕрыл цӕттӕ дӕ мӕлынмӕ, нӕртон гуырдтӕ ды. Знаг нӕм куы бырста, дӕ уӕзӕг ныууагътай, тӕппуд лӕг дӕ ды. Знӕгтӕм фӕлыгътӕ, ды семӕ ысиу дӕ, ӕлгъаг дӕ, ӕнаккаг, уӕйгӕнӕг дӕ ды. Ацы ӕмдзӕвгӕйӕн уыдис нӕ бон. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн алӕвӕрд скодтаиккам. Иуылдӕр сӕ иу зӕгъгӕ разырдтай дӕ хъуыдытӕ. Стыр бузныг нӕ, Казбек. Дзӕбӕх ут сымахӕн дӕр. Нӕ каналӕй, нӕ канал иузинадӕй дын арфӕ кӕнӕм. Стыр бузныг дын алыхатт дӕр, дӕ бинонтӕ, дӕ хиуӕттӕ. Кӕд искӕй фӕхъыг кодтам, уӕд хатыр бакӕнӕд, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ ссыгъдис уыдоны здӕр. Ӕви тыххӕй хуыйны алӕвӕрд адӕмы ныхас, уымӕн адӕмы ныхас. Ӕмбӕхсӕм. Ис нӕм проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы аразын. Абон алӕвӕрд фӕци, мах уын зӕгъӕм хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм та.